amin. Hale Kristus asiroham amin. Hale Kristus asiroham amin. Hale Tuhan asiroham amin. Hale Tuhan asiroham amin. Hamuliaon madi debatana diginjang jala dame madi tanon dia kajol mana hina lomon ni rohana hami mamuji ho hami pasanapon ho hami marsombatu ho hami pamuliaon ho mandok mauliate dohami tuho alani balkani hamu liaonmu. Hale Tuhan debata Rajana di surgoi debata ahama parhuasona somat parbolatan. Hale Tuhan anak nasa sadai Yesus Kristus. Hale Tuhan debata anak biru-biru ni debata anak ni debata ama ona membuat dosa ni portibion asiroham amin. Ona membuat dosa ni portibion tangihon maha pangidoan amin. Ona undul di siamun ni debata ama asiroham amin. Ai holan hodona padia holan hodo Tuhan holan hodona tumimul Yesus Kristus narap dohoton di porpadia mangolu di bagasan hamuliaon ni debata ahama amin. Nabadia, Nabadia, Nabadia do Tuhan si gom-gom asiyanganon go kamuliaon mudo akalangi do tanon hosana mana diginjang pinasupasumanaro di bagasan gowarni Tuhani hosana mana diginjang